Buy one time now, this one. Buy one time. Aengx nzunc mi'aqv naaiv, hlang ndaanh mi'aqv. Mangc gaax dangh hnangv nor, mangc jienv mangc gaax oc nor. Ndau dorn baengh haaix lorqc daaih. Nzunc njongc dien mangc gaax. Mangc gaax m'zing mbiaa nzengc, mv buatc lorqc, mv buatc dorngx mbiauz naaiv gengh mv nyanc, naaiv gengh mv nyanc. Daaih dingc loh. Yeah, very, very hard to get a fish. You don't buy that time, you don't buy that day, so you don't buy. Sometime in morning, sometime evening. But it's hard, very hard to get fish. If you know somewhere fish bite, let me know. Maybe I'll go fishing right there. Okay. Thank you. Thank you so much. This morning, a lot of people other side fishing, but I don't see someone get the fish. I don't see nobody get fish. But maybe sometime they get, I don't see. The other side, the bridge, other side, same thing. No fish. Naaiv nyei doic. What? Frank. Frank. Yeah. And Sam. Yeah. Yeah, yie Sam. Sam. Nyei doic Frank. Yie duqv buangh ninh nyei naaiv. Mba'hnoi buangh nzunc nyei lorqc, mv baac ih zanc se daaih aengx duqv buangh ninh. Daaih duqv wuov caux jienv ninh nyei naaiv mbatc mbiauz ninh zungv duqv dauh mi'aqv loh. He get one, but not enough. Small, small. Small, yeah. Yeah, but we still have time. Yeah, so, but he still Yeah, you don't know. Catch one, but I didn't see anything. Thank you, Frank. Thank you so much. Yeah, yeah. So, No problem. No, I'm gonna watch you. I'm gonna watch your YouTube. Yeah, maybe later on we see that. All right. Later on we catch big fish. Okay. Maybe. Thank you. Thank you so much. Thank you. Yeah. No problem. Okay. Ninh zoi diux mingh zoi mi'aqv, yie mv jangx mangc ninh zoi diux mi'aqv. Ninh zoi, zoi jienv aqv, zoi jienv liuz, jangx ninh duqv dauh mi'aqv lorqc. Naaiv nyei janx-doic lorqc, ninh buatc duqv ninh i nzunc aqv. Liuz nor, nyei hnoi ninh gorngv nyei hnoi nor, leiz-baaix feix wuov ninh daaih mbiauz nyanc nyei, nyanc longx nyei, ninh duqv gaux nzunc mi'aqv. Ih hnoi daaih taux daaih mv buatc mv dongz, buatc ninh duqv dauh mbiauz-dorn mv hlo, duqv dauh ken liuz aqv. Liuz yie corc daaih nziouv gau mv baac mv buatc dongz yietc dangh taux mv hiuv daaih. Dongz nyei lorqc, dongz deix baav deix baav mbiauz-dorn hnangv, mv gengh buatc hlo deix nyanc mv buatc. Thank you. This is my good friend, fishing friend. I see him couple times. Yeah, I like him. He's a little bit older than me, 5 years old. So he's a good, very good friend. He come from San Jose. I come from Merced, but we have very nice to meet each other, nice to talk to him, talking. Thank you so much. God bless you. Have a good one. Good luck, get big fish, Frank. Thank you. Yietc liuz gaeng zoi jienv aqv, mangc gaax dangh. I just change the bait. See a few minutes, see bite. Just check out right now. Okay. Thank you for your watching. God bless you, you are all my fan, be my family. All fans, all fans, be family. Okay, thank you. Thank you so much. Mangc gaax nziaaux hlo gorx, jiex se nziaaux hlo dingc lorqc. Yangh jauv mv yangh longx nor haih njangx nyei oc, nziaaux hlo gorx. Wuov ngaanc bung yaac ndorm sic hietv maaih janx camv gorx, buatc nzengc aqv, buatc nzengc. Maiv dauh buatc ninh nyei ga'naaiv mienh loh. Ninh nyei ga'naaiv nzuonx aqv, cuotv aqv ninh. Ndiev maaih deix mienh nyei ndiev, ndiev jauv jomc ndiev, ndiev wuov, ndiev deix naaic mienh. Naaiv Bienh Fu-Zou mbuo yie naaic, deix zanc buatc jienv deix wuov dorh dauh naaic Bienh Fu-Zou. Ninh mbuo mv baac gorngv mv duqv nor, mbiauz mv nyanc nor. The other side, better than people said they don't have, they don't get the fish too. No fish. I don't know, maybe not today, maybe no fish today. Maybe later on, maybe. We will see. Orv, ih zanc zaih da'hnangv daaih buatc dorngx diqv dien naaiv. Duqv biei dauh mi'aqv. O, buo dauh hnangv lorh, maaih dauh janx. Janx baac ninh oix zorqv nzuonx loh. Cuotv siou ninh donx mi'aqv. Yie mv gaengh lorqc. Ninh nziex mbuo oix nzuonx haaix, yie mv gaengh nzuonx oc. Yie zuov daaih taux nziemx mingh oc. Yie zuov taux 8-9 โมง mingh oc. 8 โมง zungv maiv gaengh nziemx. 19? O, duqv dauh mi'aqv, ok nyei. O, o, ninh duqv i dauh mi'aqv, ok nyei. Mbuo naaiv yietc dauh mv buatc dongz daaih miev, buatc tuv hietv jienv yaac mv buatc dongz daaih. Nzuonx loh, yie mbuo nzuonx loh. Daaih gau yietc dauh yaac mv buatc dongz nzuonx loh. Yietc domh jauv daaih loh. 7 โมงครึ่ง aqv, 7 โมง bienx aqv, nzuonx aqv. Daaih gau yietc dauh yaac mv buatc dongz, yietc dauh mbiauz dorn yaac mv buatc, mv buatc yietc mueic loh. Njang hnoi maaih ziouc nor aengx daaih aqv. Hnangv hnoi maaih ziouc nor aengx daaih aqv. Mbaih jienv daaih i buo hnoi biei hnoi mangc gaax. Laengz zingh oc, laengz zingh gaax jienv daaih mangc oc. Tov Ziouv ceix fuqv bun oc. Lungh ndorm mingh yaac lungh mv njang, nzuonx yaac daaih lungh mv njang. Taux hmuangx mi'aqv, lungh mv njang aqv nzuonx. Naaiv taux biauv naaiv daaih nduov nziemx mi'aqv. Lorz nyanc lorz hopv ndongc naaiv kouv nor gengh mv maaih dorngx gorngv lorqc. Gengh ziangh hnoi ziangh hnoi nyei mingh bun nziaaux saaux, bun nyutc bui, jieqv nzengc, baac mbatc mv duqv mbiauz. Mv baac mbatc mv duqv yietc dauh dorh nzuonx oc. Mv gorngv mbatc duqv dauh daaih dorh nzuonx, mv baac mbatc daaih mangc yie wuov, mv baac yie daaih ih hnoi naaiv yie mbuo i hmuangv daaih mv duqv yietc dauh. Liuz weiv naaiv corc duqv biaa juqv dauh fai lorqc mangc nor ninh gorngv. Yie mbuo daaih lorz mv buatc dauh mangc loh. Gengh kouv oc, lorz nyanc lorz hopv, mv baac ninh mbuo gorngv nyanc hopv buonc jiex liuz nor mbuo daaih nduov wuov aqc duqv gau, lorz mv duqv nyanc loh. Zuqc kaux Ziouv Tin-Hungh, Tin-Hungh ceix fuqv nor duqv hnangv, mv zeiz nor mbuo kaux Ziouv Tin-Hungh nor daaih mv duqv loh. Laengz zingh oc, laengz zingh gan jienv daaih mangc. Tov Ziouv lengc jeiv ceix fuqv bun meih mbuo oc. Thank you so much you are watching. God be blessing to you are all in family. Thank you so much. Have a good one.